mate GB SGB level rong arodami karatuma phan thangnat ka ching ki chathan abir tabit pin pensi inu da bang khu thedong langbir gat khoyalong sai katiki amen pen chiri suri pho alongli adang kacherai ji kapor ipura inglongpo kate Singhasong ahavar arat aning ki pung thektik erset kimsa. Number 20 Singhasong mate inglongpo ahavar angkang lungir venue circle ke parlo longle hi thibani kilometer thom ke ba pho so se ka hello thedong langbir gat khoipu adimalong asona han asai katiki amen pensi nurabang khu rong asar GB SGB level hadak to vek kabuche barim aradami kar badu phanta thangnat langthi ekti kaljito babit pin pensi chiri suri pho mate 5000 dikhas adang aron repen kacherai de job khanpura che sikla pen kapor ipu arjulong si a hokpet klarda kalang thi kachini pamilong ja khanpura Singhasong ahavar pinang an jerok tok agaratun chingun si surihini reng kora ko aro chiklo ni phai ithom khomti mate saturday ni terang ke dilunga tumakhan chepon si adimak long along an thumri kaledang lapen inglongpo mate Singhasong ahavar jerok tok arat hedong langbiri athoya ahavar arong asar GB SGB tu chinia tengke labangso ahana sai katiki menten chiri suri pho alongli kacherai de kabor I abang thuki Karbiang Autonomous Council Finance and Account Officer Longbir in Kathar kasi akoy plus number 20 Singhasong local MSC mate Karbiang Autonomous Council EM Land and Revenue Anpata 6ST D2 Parliamentary Constituency Engti Amarsin Kiso akut ang thun arlo adima long amatle lapuson asuri adam kiti alongli ang kacherai deji kabor I aputhaki chedon dum thekti pusi Singhasong ang long kidor raratiki ning kipung thektik erset thongset chipaklang Singhasong ahavar arat erset thongset aning kipung thektik ka chipaklang ang thekle lang ikhursina manja pendir bhansi ipupen bosengkram sa phuluni pen budho singanse news first Karbiang long lapen ke tengbong long pe gamra ta dolo nangli kopilo nangli je gamra to manan cingkilap lo buten nangli kopilo non kat dinang ko gamra tum kilo nangli ban da kuri ken rong toksi gamra songkoni sangarman tum dola dang nang plot si thank you thank you kopilo hol hai ti kai kuri ke thank you arima hol hai machine hai ke thank you roga machine galima machine dak lang laya hen ke nangli temporary hen tong tin ko temporary melimati lage hol hai sonde nangli temporary putacho ako nangli jung ben jam sige claim pulo dang te lage ni to nai puji Singhasong ara to nai puji angla matawe nangli bang anu kapre khan nangli enroll kuri pension nangli la bang so kami claim ni to nang koi dasi Singhasong ara pang kaching ordo pute nangli son claim pleta jike fragmenta nangli kaching ordo pleta jo nei si nangli non kapre pen higher one si nangli la bang so kami claim lo na ta ke plan lasi kali bang order na tilo ke ikut bang budak kan kita order na tilo Apang si nihang nijang Karbiang long arat ke doan aphan nalutum aphan sorry kadam pajolo tangte nilutum news first kelang raver mate nihang nijang Karbiang long arat ke doan aphan arniwang ason nilutum adap lapen an kang sam nalutum aphan akenang sota berta nangke wan piwer ason tak saksi pini luthas tamin nilutum nadak nilutum news first team mate nilutum non lapu video journalist babu singkram sah lapen nilong na cherabdun dilip hanse manjapen nilutum nakhumri lake Singhasong mate inglongpo langbirik ahavar lason sinil tum handak harong ratum nang than bachini lo pipot ma polote etum che thandam me mate pinpur me non apor kar nihang nijang Karbiang long longle phelang alam ki pen kahai duk tuk mate kar clock bok ason thak thak si pinile thot sita me ladak longle alam ki lapuson nangnak lo mate kalang lo pule puda chok lo athema ladak langbirik ahawara rata tumaphan ajat abirta awe pin pensi
Karbi Anglong Autonomous Council long sai claim bangphu mate education department along FAO pusinil tumhan nonamat dak arong arat ahawar arat tum than pachini lo lasi nil tum nang baklang pon po video journalist la langpon itha la isi langdam bulute ladak bang ke ahawar cherai pi da son sinil tum thek pon long lo sinil tum han than pachini pon ateng bulute labang so asai ke claim je phan joy penalang ditum inut bahini chingki amat siladak one time investment one time cultivation phan selang litum claim ji busi dak inut bahini phan than pe na dak labang solong le nang ke cherai bor i phan si wang busi nu tum phan dak hawararat tum same nang than lo la si non theklong lo nang litum lang pon ngon jo dak alang litum dak farm house son sin na chebunai lo dak sai chutuki pon lo sai chutuki bang ke henone lo bon si tame alang li akino bang ke la lo je alang litum dak hawararat tum phan thangnat abirtawe pin ben la thang kacherai bor i bang ke la ke si ningduk me melo la si nona mat nilu tum han than pachni pona teng bolote dak Karbi Anglong Autonomous Council long sai klem bang phu sinang than pachni lo la pen uthot nilu tum ang ton pen labang so alam the puthak kachini phan bolote dak hawara rat tum phan nilu chingki ji than pon po ala si ang ton pen kachini ji alam the pang ke nilu tum dak hawara rat tum phan si e thethini aju pon pen tum klar dak pen beta napaklang bonji mate na karji pon phan sin tum bori pon po la si nang lang ni momo April 24 ni ta nilitum dak wanglo wang penalang litum han pulo je 27 ni wangji pusi pulo lasit 27 ni wangji mane 24 ni wang po 27 ni pen bangke nilitum wangji stami nali tum bangke ni thom update ang pilo nang tum chip hormu hotat ami dak pen chip ponot claim derino permanent hormu ke claim derino pusi bukanglo stami alang litum mane 27 ni ta dam de delo lasip pinia bange nili tum wang nang koklo people lo tar mane alang litum phan update ki pi ateng pen claim kledet la pen update ki pi ateng pen alang litum dam de da jeni si pini nitu wang nang koklo la pen ke Singhasong arat made rat dak thurpak pen pini mane hemrit tame isi hini phalang no kanglo lake rat aning ki pung made rat aning ki pung made Singhasong arat tum aning ki pung ajoni bangsi labangso akama claim derlo lasi alang litum bangge labangso claim det pu bangge nilitum hanang pu nilo athe nilitum 24 April ali nitum pukangelo pukang det apu joni alang litum claim dam de det dak pen hormu hotar chuthai de de joni si rat aning ki pung pen claim derlo lasi pinita nitum pukang lo je adet non nini ba nithom ba nipri ba ni phot adet nang pilo lasi la so teng pen damoi pulo alang litum bang pulo uni nitum ke la so mechik lo bang ke neng hongtha mechik lo ke nilitum dampu pusi alang litum pulo stamela bang ta nilitum bisas se la pen nilitum ahok polam nitum mane tinte damji ne dam dene athe ladak permanent hormuki do athe dak buguri hormuki do buguri do lapen ke ladak hem permanent hormuki kim tado lapen thengpi da alang litum dak plak lab lo dak hem charning jo nang litum da theklong lo photo tami uthai tami hem charning da ki kim jan tado lo lapen jitu niki hanso tami alang litum gudam chibunai lo hanso tami alang litum dak mane nambom lo daksi laso dak lom langbrik ahavar rong troksi ahavar mane rong troksi arong arat abang phu bang phia tumlong hanso nambom lo dak si mane khiti klempo alang litum klempo je chiri klip chiri klip pulo same chiri klip pen no litum theklong lo chiri suri pho dak pen ho nitum non thek sawe lab lo ho yar phir lo rota phir pusi pulo hara ke aprang prilu pusi pulo hala dak anda ke pan nilitum theklong lo lasi dak pen gangjang pen ho priluan pitching lo prilu lo pitching nampi putapu prilu nampi putapu ho dakan alang litum ke pan theklong lo lasi labang so alam bangge nitum ke chidon de lasi nalitum media person pen ho nilitum bhan labang so alam nang karju pon nilitum kladak pen nang thanlo labang so alam pot bangke naitum social media long share noi pusi nilitum nanglitum han chunuri glo lasi kijutsi alam bangge nilitum bangge longle ke bek thek thelo pojoni si nitum bang lo mati lasi nalitum media person pen nang arju thule thorlo choro lo je longle aputha ke bek thek thelo ma
polam na julo choro palo la sini tu mo longle pek thek thelo longle pek thek thelo lake lagle te nilika yam jui tame nilisu po kai tame alang li tumhan pek thek thelo lake laso bangke lasi nilikle adak pe nali tumhan chuling alam bangke lalo lasi nali tum social media lapen news hoi phan nali tumhan chuling ri ke la solam cholo ladak ning pung ning ke kang ban la son pu peni pulo a hel sab bang la son si do kok lo ni tum ladak aprang si alang itum han ke klem pu farming han ke klem farming pu si la son si che than bom lo la pen alang itum phani tum anu tin le bang satani tum isim farmason pidu mane ladak ke na tum parliament phan ke klem ji phan ke longle a the ladak ka ku hut karbi pen kuki ron ke ching thur apil thelo la pen la so kuki dum han ke nilitum rat pen se ke phlulo la se ladak rong sok si arat du na se la rong sok si arat ke nitum ke jat al la so longle cherai re botala rong sok si akumuti agangbura la pen mukhia la tum do an pen se tum man ke chingwai ching sai si bang yok phan tameni tum pegi pula son system si padulo la pen nilitum la so pil thelo nong puta bang a ke keng sang su phang ke wan long le pu sini tum ha su ta je parai thip lo la pen non pura keng sang su ke bi bedalo la pen pinia ne si karbi pu sutani tum ching hon o na ho ka karbi ta me rong khang puta ban nilip ni hang bapu NC hil karbi la po wang pen la dak do yi pulian sini tum rong sok siara phanang ching wai ching sai pen du pulu teni tum bang ke pegi pu si aprang ban tanil tum la su bang ke information pi bom do nang li la pen hin pen bang nili tum hin seng ji pulote seng tami setami nili tum la dak la rong sok sia gangbura la pen rong sok sia mukhial du mati din la su bang ni tum phanang ching wai ching sai nang ji la pen ni tum nang pek po pene phare kep pu sita pene phare koi pu sita pene phare thong kep pusita di la son pipo along lega la da ke khali kalilu karbi la don rong sok sia rap ke ke kop cara dim la da ke la sila da isialam non alang litum la da la so apel felong pini la son ke claim ke ni tum bangama thadam bang ke alang litum isi project ke claim du kok lo la so long bang ke ni tum no phi chelang lo jo hem ta non thetan hem na ki kim dang lo pu da building na ki kim tang lo la penon bilate buk ri se pil 7 8 lo ke cheng ko ni tum phuroi thi chot po par si dam rup pu pini bang parliament song sui na claim bom wang bom lo la so por si ni tum pini bang ke alang li tum phan chu phoi ke dam tang tareng ko phon ta wang allo wang pan alang li tum phan du long le lu song sui ni tum pu lo la penal leng hai phang ni tum ta ching ki long le pin lang hala Longbir Engti Kathar pusipu alang li edition FAO pusipu setame alang li tani tum phan bihek pusita hedi ni tum rong asar dak duwok pusita me ni tum phan ching ki ching wai son tani tum isi angdeng akemi pentani tum ching wai det ta hai setame alang li tani tum ta thang alam ta we la penil tum phan thang penita we la penil tum la dakedu akorti pu tum phan tani tum than bom setame alang li tum mangta klem kleu pu bom hem bang sikim bang tuibo la so posini tum pini Singhasong arat dak rong sok siarat la pen SGB doan pini la dak nei tum sipang rumpen la so kam bang nei tum klem nang kong la lo la si ako isi nang ka poni dolan eli tum kaching hon MP di la pen karbeng autonomous council em mad alang li la morsing tiso di alang li dak council long sitami kache isi arpu dolo la pen non nang di non het jong kading je la longbir ti je tame council long si arpu dolo asi la bang solam the putak la tum kaching hon MP sar pan la pson la so ahavar dim long la pson claim dam ji pu la pson kaching ki la pson doma awe alam bang tarmane alang li phanta me lang plot pen sila bang ke mane alam bang la son lo nili ke than populo nona tum alju thulo nili solam ga chini don ateng pulo tang te la so juntu Longbir Engti Kathar ke ni tum MP phanta chingki ke la pen ekdom renglor nona ma ke alang li arpu hini ta do em ta revenue in charge do alang li ne tum omosing ti su sara phan si ni tum manga pranga alang li tum than tap ten ta padu mane ni tum ke MP phanta chingki alo CM phanta chingki alo son alam da ni tum phan inot bahai ni dakarat tum phan ke ther i ta do la so por si ni tum manga inquiry lo MP salong ta ni tum sedam ham lo la pen si ni tum information chi pi lo si la so bang ke chok chi ni tum hin bang pek pelu la pen hadak Singhasong arat phan pasung long li yok karbi ta la son pe plung nang kokpo la pen thar le nang kokpo pusi ni tum bang phan information nang pitu lo la si ni tum pini chewang nang kok la sa alang li yong si inora ke thek sa ra khiri ser pulo te ni tum phan ra la me the nang ching ki no
la pen konsil la sat pen da ching kinoi la pen mp sat pen da ching kip son te nitum ta thang ka pasung lo inta awi so ta me non ke pini bang kan nitum la so ka ve yoi ni la pen nitum han da dak arong sar asar the ba mukhial tam ta na kan ya da system ti dok kok na sinon bang kan nitum ka chuning ri dui mang la pulo ye longbir ing ti kathar phanyong si ko mane agang bra la pen ko mane arong sar ko mane sgb yang salang li phan nitum do lo pu ke pudo pulo te alang li ni to na papak lang hoi ni tam hala so agam bra asal gara gambra tutul phanta ni tum ta action chian thu pola bangke ni tum akan to step sala phan bang la chingwai de bu ta minili tum a site ban ke ni tum pini bang petarat an ke la rong nar kep rong sok sigi arat ke ni tum ke pek pi la pen pek thek thelu lan se ni tum